Okushomesa oku kwebembirwemu aba Spencer nibagira ngu obu nibwo bwire omunyamakuru okutendekwa akaheereza gye abanya-Uganda. Naashanga ngu nshemereire kuba ningyezaho munonga kureebeka ngu ninkuuma omukutu gwangye obutaguhakinga. Ekyo ntakubaasa kuba ningira emisiri kuba ninkyetegyereza. Na munonga nk'oku turiyo nituza omu karuuru ka boona ak'omwaka ogurikwija niinyenda ngu ogu omushomo gwije omu bwire oburobwe ahabw'okuba itwe ei twaaba kukora omu by'empurizigana, communication, nituba nitwenda emishomo nk'egi kureba ngu at least naitwe yaatworeka emihanda eriyo oku turaashohoze amakuru gaitu oku garaabe. Kandi twashanga omutaaniso ogw'amakuru agari public na private, twashanga aga private nigabaasa kukuta omu kabi. Okurinda ebikwato byawe nk'omunyamakuru ni kikuru. Itwe twashomesibwa ngu n'omwoga gwaitu kureebeka ngu twagumizemu Twahamu ogwo mwoga gw'okumekinga shuwa ngu twareeba, twarondooza. Niinyenda kukugambira, itwe nk'abanyamakuru haine abantu oku barikutureebamu. Abaingi nibateekateeka ngu itwe amagara gaitu oba nigatuura omu mwanya ahabw'okugira ngu obumwe nibaba nibakureeba nka aha tiivi obundi bakuhurira aha rediyo, mbwenu bateekateeka ngu ngu iwe torikubaasa kugira nk'enshobe ezaakuhikaho nainga ebi waarabamu ebigumire ahabw'okuba physical security nainga shi obwerinde obukwatiraine n'akabi akakubaasa kuhika aha magara gaawe Nikabaasa kuhika aha buri muntu. Omurimo gwabo guboneire kandi baarengaho baatwegyesa actually baatwegyesa abanyamakuru nk'oku tushemereire kutwaza. It is a time when we must reflect on building ourselves and moving forward as a country and not one that is really disorganizing and creating instability. Omushomo ogu nigwizira omu bwire obu akakiiko k'Electoral Commission kaherize kutunga bimwe aha bikwato ebigyendereire kureeba ngu kaakora omurimo gw'okuteeza gye akaruuru. Omuganda omureeberezi wa Nkore naashaba abazaire kwongyera kwebiikira kihwere okuteekateekyera gye abaana baabo. Bishop Sheldon Mwesigwa okugamba ebi ni bwanyima y'okushabira abeegi ba Mbarara Municipal Primary School abarikuja kusitamira ebizaamu by'ekyamushanju ebitebeekanisiibwe ekitongore kya UNEB. N'ahabw'ekyo omuzaire ninkuhabura okiteho omutima ahabw'okuba obu naabaire ndi deputy in charge of fees nkandeeba ebintu bingi hariho n'owaabaire aija naavuga Benz kandi aizire kweshengyereza fees nkamureeba ari ntare hari n'ahabw'ekyo ogwo nawe nooshanga puraani ye ekaba etarimu kurungi. Twasiima munonga Mukama turi ahari Mbarara Municipal Church School kandi tusiima Ruhanga ahabw'eishomero eri. Riine abaana bina, 75 abarikuza kukora ekya mushanju. Tusiima Ruhanga okureeba ngu n'obu baraabe nibagira abaana baingi kwonka nibahikisa. Abazaire twongyera kubashaba okugira ngu mugume nimutushabira ahabw'okuba abaana baitu nibetenga eshaara kandi nibenda okubahamya. Twine amatsiko ngu nibaza kuhika ahabw'okuba tubashomeise. Ekyanyu n'okuza aha maju mukabashabira kandi mukatukwasa. Nikyo kikuru ahabw'okuba ogwanyu mugukozire kandi mwaija mwaba dedicatinga ahari Ruhanga mwebare kwija mbwenu ekyatsigara ebiro 31 ni briefing. Ebiro bishatu baryakora okubara omu kasheeshe bakore social studies shaaha munaana. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.